Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita mulakan kelas kita pada hari ini dengan memanjatkan doa kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Doa dimulai. Ya. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung pada ayat seterusnya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man barang siapa kana, ini isim kana, menunjukkan yang dah lepas lah. Aduun, kita dah belajar semalam, musuh lillahi, kepada Allah, wa dan malaikatihi. Malaika ini jamak daripada malak, jadi malaikatihi iaitu malaikat-malaikat Allah Taala, ini kepada Allah Taala, wa dan rusulihi. Rusul jamak juga daripada rasul, maknanya para rasulnya iaitu Rasulullah SWT, ada hi sini. Wa dan Jibril, ini kita dah belajar semalam, malaikat Jibril. Wa dan Mikala, ini malaikat Mikail. Fa maka inna, sesungguhnya, ini isim inna. Innallaha, sesungguhnya Allah, aduun, musuh juga, li bagi al-kafirin, orang-orang yang kafir. Jadi terjemahannya yang mudah. Man kana adun lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikala fa innallaha adun lil kafirin. Maksudnya, barang siapa yang telah menjadi musuh kepada Allah dan kepada para malaikatnya dan kepada rasul-rasulnya dan kepada Jibril dan kepada Mikail, maka sesungguhnya Allah juga adalah musuh bagi orang-orang yang kafir tadi. Jadi ayat ini sambungan daripada ayat semalam, ada kaitannya. Mereka, orang-orang Yahudi ini, menuduh bahawa malaikat Jibril alaihissalam adalah musuh mereka, yang malaikat yang datang membawa azab, membawa peperangan, membawa kehancuran. Jadi mereka dah lupakan, menolak. Yang sebelum ni mereka percaya bahawa malaikat Jibril adalah malaikat yang membawa wahyu. Mereka rubah, mereka kata bukan. Jadi bila mereka bermusuhan dengan malaikat Jibril, maksudnya mereka juga menjadi musuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala yang mengirimkan malaikat Jibril alaihissalam. Jadi bukan saja kepada Allah, siapa yang memusuh kepada Jibril, musuh kepada Allah. Jadi kalau siapa yang musuh kepada Allah, jadi dia musuh kepada siapa? Kepada malaikatihi, kepada para malaikatnya, wa rusulihi, wa Jibril, wa Mikala. Jadi di sini kenapa dikatakan para malaikat, kemudian pada rasul, kemudian ada Jibril lagi, kemudian kepada Mikail. Jadi ini menunjukkan satu penekanan, pengkhususan. Kalau dikatakan para malaikat, kemudian khas pula ada Jibril dengan Mikail. Jadi contohnya macam kita katakan semua orang kampung itu datang. Ali Abu pun datang. Jadi Ali dan Abu itu pun orang kampung juga. Tapi bila dia katakan semua orang datang, Ali Abu pun datang, itu menunjukkan satu penekanan bahawa Ali dan Abu ni pun datang. Jadi menunjukkan di sini bahawa semua para malaikat itu menjadi musuh orang-orang kafir, dan termasuk juga Jibril dan Mikail. Mereka mengatakan Mikail adalah malaikat yang mereka sokong, mereka percaya, mereka setuju. Tapi menurut Allah Subhanahu Wa Taala, kalau mereka dah mengingkari Jibril, bermusuhan dengan Jibril, maknanya dia telah bermusuhan kepada semua para malaikat, termasuk Mikail juga. Jadi ini penekanannya di sini. Sebab semua para malaikat adalah utusan Allah Subhanahu Wa Taala yang dikirimkan untuk menjalankan tugas-tugas dia
di atas muka bumi di alam semesta ini. Jadi mereka adalah utusan-utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita membangkang mereka, maknanya kita membangkang yang mengutusnya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya lah dalam tentera. Dan kita ada satu bala tentera. Ada dia punya general, ada dia punya captain, contohlah. Dan kalau kita kata kita bermusuhan atau kita tak setuju dengan general dia, dengan captain dia kita tak setuju, apakah kita mengharapkan semua askar-askar itu akan suka dengan kita? Tidak. Samalah. Jadi Jibril dengan Mikail ini adalah antara malaikat yang menjadi penghulu kepada semua malaikat. Jadi kalau mereka bermusuh dengan Jibril, iaitu general, seperti kata-kata askar tadi, maknanya dia bermusuh dengan semua askar-askar itu. Menurut ayat ini, gambaran daripada ayat ini, Allah Ta'ala cuba menyampaikan kepada orang-orang Yahudi bahawa kalau mereka membuat seperti itu, kalau mereka berbuat demikian, maknanya mereka memusuhi semua malaikat, memusuhi Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada rasul-rasulnya. Kenapa kepada rasul-rasulnya? Sebab malaikat sejak dari awal lagi selalu bersahabat dengan rasul-rasul yang dikirim, yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka selalu bersahabat, menolong, membantu, menyampaikan wahyu, memberikan bekalan-bekalan kepada nabi-nabi atau rasul-rasul utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau mereka dah memusuhi para malaikat atau memusuhi Jibril, maknanya mereka memusuhi semuanya. Memusuhi Allah, memusuhi para malaikat, memusuhi rasul-rasulnya. Jadi walaupun mereka kata Mikail setuju dengan mereka, sebenarnya Allah Ta'ala kata tidak, Mikail pun akan menjadi musuh pada mereka. Fa innallaha adul kafirin. Inilah ayatnya. Sesungguhnya Allah Ta'ala adalah musuh bagi orang-orang yang kafir. Jadi ayat ini sebenarnya satu warning, satu amaran kepada orang-orang Yahudi. Kalau mereka berbuat demikian, Allah akan menjadi musuh kepada mereka. Dan kalau Allah menjadi musuh kepada kita, apa yang kesudahan pada kita? Apa yang kita expect, kita harapkan kalau Allah Ta'ala dah bermusuh dengan kita? Cuba kita bayangkan kalau benda ni terjadi pada diri kita. Kalau Allah Ta'ala dah bermusuh dengan kita, apakah kita akan tenang, senang hidup di dunia ini? Kan? Tak mungkin. Jadi ini peringatan Allah Ta'ala beritahukan kepada orang Yahudi, kalau kamu buat sedemikian, maka Allah yang akan menjadi musuh mereka. Okey. Kita sambung ayat seterusnya. Wa dan la, sesungguhnya kad telah anzalna, kami telah turunkan, anzala dari ini telah turunkan, kami telah turunkan, iaitu Allah Ta'ala, ila ke atas ka, engkau, ilaika ke atas engkau, ayatin, tanda-tanda, bayinat, yang jelas. Bayinat kita dah belajar sebelum ni, iaitu dalil-dalil yang datang dengan penuh penjelasan. Wa dan ma, tidak yakfuru, mengingkarinya, biha, dari itu illa, melainkan al-fasikun, orang-orang yang fasik, orang-orang yang membuat kerosakan. Jadi terjemahannya yang mudah, walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illal fasiqun. Maksudnya, dan sesungguhnya kami telah turunkan kepada engkau, iaitu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatin bayyinat, tanda-tanda yang penuh dengan dalil dan penjelasan. Jadi di sini kita pun tahu bayyinat ini adalah dalil-dalil dengan penjelasan. Sama juga sebelum ini kita dah beritahu kepada Nabi Isa alaihissalam pun diturunkan dengan bayyinat, dengan dalil-dalil dan penjelasan. Tetapi ada juga orang-orang yang membangkang. Di zaman Nabi Isa alaihissalam sendiri pun mereka menuntut. Dia kata, guru tunjukkanlah kami tanda. Jadi Nabi Isa alaihissalam menjawab, orang-orang yang buruk amalannya di zaman hari ini menuntut tanda-tanda. Tidak akan diberikan tanda selain daripada tanda Nabi Yunus alaihissalam. Jadi kalau kita lihat dari pandangan orang Yahudi, mereka tak nampak pun tanda-tanda daripada Nabi Isa alaihissalam. Bila Nabi Isa alaihissalam katakan akan diberikan tanda Nabi Yunus,
yang masuk dalam perut ikan dalam keadaan hidup dan keluar pun dalam keadaan hidup, itu di saat menurut mereka dia telah mati. Jadi di penghujungnya bagi menurut orang Yahudi lah dengan orang Kristian. Jadi sepanjang kehidupan dia, Nabi Isa AS berada di tengah-tengah mereka di Palestin waktu tu, mereka tak nampak pun sebarang tanda. Tapi sebenarnya banyak tanda, cuma mereka tak nampak. Mereka tak faham atau mereka sengaja mengingkarinya. Begitu jugalah di zaman sekarang ini. Mereka menuntut tanda-tanda daripada Hazrat Masih Maud alaihissalam. Kata tunjukkanlah tanda, tak ada tanda pun. Dan walaupun telah diberikan banyak tanda, diberikan banyak dalil, tapi tetap juga mereka menolak, membangkang. Mengatakan tak ada tanda, tak sempurna. Begitu jugalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang engkar pun mereka menuntut tanda-tanda. Tapi sebenarnya sebaliknya dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut sebenarnya tanda tu dah banyak. Ini ayatnya. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat. Kami telah turunkan kepada engkau tanda-tanda dengan penjelasan-penjelasan. Tapi wama yakfuru biha illal fasikun. Tapi yang mengingkarinya itu adalah orang-orang yang membuat kerosakan. Jadi orang-orang yang sengaja melawan, yang tidak mahu kebenaran, mereka tak nampak tanda-tanda itu. Mereka tak lihat, tak boleh perasan tanda-tanda itu. Tapi padahal menurut Allah Subhanahu Taala kepada Nabi Muhammad, kepada Nabi Isa alaihissalam, kepada semua nabi-nabi utusannya, Allah Taala datangkan dengan banyak tanda-tanda dan penjelasan-penjelasan dan dalil-dalil. Tetapi yakfuru biha illal fasikun. Yang mengingkarinya melainkan itu orang-orang yang fasik, orang-orang yang melakukan kerosakan. Mereka lah yang selalu menuntut, mohon tanda, itu tak sempurna, ini tak sempurna. Macam-macam mereka cari alasan untuk menidakkan kebenaran. Jadi inilah ciri-ciri orang-orang yang fasik, yang bila mereka tak puas, mereka sengaja mencari alasan, kata tanda itu tak sempurna, ayat itu salah, perkataan ini tak betul, perkataan ini tak sesuai, macam-macamlah mereka kemukakan. Inilah sifat-sifat orang-orang yang fasik menurut Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat ini. Wa kullama, apakah kullama ni apabila, maksudnya kalau di sini terjemahkan sesuatu yang buruk. Wa kullama ni maksudnya dan apakah dan apabila kullama apabila ahadu, orang-orang yang berjanji, dan mereka berjanji, nabaza maksudnya melemparkan atau membuangkan atau mencampakkan. Nabazahu, hu ni kembali kepada dan janji mereka, mereka mencampakkan janji mereka. Fariq, sebahagian, fariqum min dari hum, dari mereka. Bal, sesungguhnya kita dah belajar bal di sini, sama ada perkara atau cerita sebelumnya positif ataupun negatif. Yang hakikatnya yang ini sebenarnya. Bal aksarahum, aksar maknanya kebanyakan. Hum mereka, la tidaklah, yu'minun tak beriman. Awakullama akhadu ahdan nabazahu fariqum minhum. Dan ingatlah, apakah apabila mereka telah berjanji dalam membuat perjanjian, lalu mereka melemparkannya. Itu mereka siapa? Mereka yang sebahagian daripada mereka yang melemparkan perjanjian itu ke belakang. Mereka menolak perjanjian itu. Jadi maksudnya di sini, apabila Allah Ta'ala mengirimkan seorang rasul, jadi selalunya akan terjadi perjanjian-perjanjian. Dan kita lihat dari mana zaman Rasulullah SAW banyak perjanjian-perjanjian terjadi. Perjanjian Aqabah, perjanjian Hudaibiyah, perjanjian Madinah, piagam Madinah, dan banyak lagi perjanjian-perjanjian berlaku bila datangnya seorang Nabi. Jadi ada orang yang walaupun mereka dah berjanji, mereka telah mengiktiraf dan menandatangani, tetapi tetap juga mereka melanggar. Mereka menolak atau mereka sengaja melanggar perjanjian itu. Jadi terciptalah pelbagailah keburukan terjadi.
sama ada mereka dihukum atau mereka dibuang negeri ataupun terjadilah peperangan. Ini terjadi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi perjanjian-perjanjian yang mereka buat, kalau mereka langgar, akan terjadi keputusan atau kesudahan yang buruk buat mereka yang melanggar janjinya. Begitu jugalah dalam jemaat ini kita ada ambil janji biat kita. Kan, bila kita janji biat, kita dah akui, kita dah tanda tangani. Tetapi kita kalau masih terjerumus dalam dosa-dosa yang dahulu kita sering lakukan, maksudnya kita telah melanggar janji kita. Maknanya kita telah mencampakkan janji kita. Maknanya kita tergolong dalam orang-orang yang seperti ini. Nabazahu fariqum minhum, iaitu melemparkan janji itu di kalangan antara mereka. Dan yang sebenarnya kenapa mereka berbuat seperti itu? Bal aksaruhum la yu'minun. Sesungguhnya kebanyakan mereka adalah orang-orang yang tidak beriman. Inilah sebenarnya. Bal aksaruhum la yu'minun. Yang sebenarnya kebanyakan mereka adalah orang-orang yang tak beriman. Jadi banyak orang yang melanggar janji itu, apapun alasan, berkata alasan tu, alasan ni, sebenarnya menurut Allah Subhanahu Wa Taala, apapun alasannya sebenarnya mereka itu tidaklah beriman. Ini menurut Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat seterusnya, wa dan lamma, apabila jaa, kita dah belajar, telah datang, hum, kepada mereka, jaahum, telah datang kepada mereka, rasulun, sebarang rasul, min, dari, indi, sisi Allah, indillah, pada sisi Allah, pada hukum Allah Ta'ala, musaddikan, kita dah belajar banyak kali, yang membenarkan, lima, bagi apa, ma'a, bersama hum, ma'ahum, yang berserta mereka atau bersama mereka. Nabaza, sama juga tadi di atas, yang mencampakkan atau melempar atau membuang, fariq, sebahagian atau kumpulan orang, min, dari, allazina, orang-orang yang utu, telah diberikan. Apa yang telah diberikan? Al-kitab, utul kitab. Kitab juga Allah, kitab Allah, maknanya kitab Allah. Wara'a, di belakang, zuhur, depan, him, mereka. Maksudnya wara'a zuhurihim, maknanya di belakang apa yang di hadapan mereka. Boleh faham Wara'a zuhurihim maknanya di belakang apa yang di hadapan mereka. Maknanya di belakang mereka. Maknanya betul-betul di belakang. Ini depan, kemudian di belakang, maknanya betul-betul di belakang mereka. Ka, seolah-olah, anna, sesungguhnya, ka'annahum, seolah-olah mereka, sesungguhnya mereka, la, tidaklah, ya'lamun, tidak mengetahui. Daripada alama, ilim, ya'lamun, mereka tidak mengetahui. Seolah-olah mereka tidak mengetahuinya. Terjemahannya yang mudah, walamma ja'ahum rasulun min indillahi, dan apabila telah datang kepada mereka sebarang rasul dari sisi Tuhan, dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala, musaddiqul lima ma'ahum, yang membenarkan apa yang ada pada mereka, yang ada pada bersama mereka, nabaza fariqum minal ladzina utul kitab, maknanya sebahagian daripada mereka, orang-orang yang melemparkan Alkitab itu, menolak Alkitab itu. Kitab Allah, apa yang mereka buat? Kitab Allahi wara'a zuhurihim, kitab Allah itu diletakkan di belakang mereka. Ka'annahum la ya'lamun, seolah-olah mereka tak mengetahui. Seolah-olah mereka, bila mereka tak baca, seolah mereka tak tahulah, mereka tak letak. Jadi di sini ayat ini menggambarkan, iaitu bila Allah Ta'ala mengirimkan seorang rasul yang telah dipilih, maknanya dari sisi Allah, min indillah, mana Allah Ta'ala telah pilih, tepat pada keadaan, tepat pada masa, tepat pada zamannya, Allah Ta'ala kirim seorang rasul dan datang di tengah-tengah manusia, dan musaddiqan lima ma'ahum, yang membenarkan apa yang ada bersama mereka. Ini menuju juga kepada orang-orang Bani Israel, yang memang ada nubuatan atau tanda-tanda tentang kedatangan Rasulullah SAW pada kitab mereka, dan mereka tahu, ya, sebelum ni kita dah belajar banyak kali, mereka bangga
mereka ceritakan, mereka nanti-nantikan, mereka berikan macam-macam tanda-tanda yang akan muncul apabila Nabi itu datang. Tapi nabaza fariqum minal ladzina utul kitab. Jadi sebahagian mereka itu mereka mencampakkan kitab ke belakang. Kitab Allah wara'i zuhurim. Mereka seolah-olah mereka tidak tahu. Mereka letakkan kitab Allah tu di belakang. Ini kitab di sini menunjukkan kepada Taurat. Padahal tanda-tanda nubuatan-nubuatan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada pada kitab mereka. Dan mereka tahu, mereka faham. Tetapi bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang, mereka cepat-cepat sembunyikan tanda-tanda itu. Mereka tutup, mereka tak nak ceritakan. Mereka sembunyikan kebenaran-kebenaran itu. Sebelum ini mereka war-warkan, mereka dah tak war-warkan lagi, dah takut. Makin sempurna kenyataan, makin jelas nubuatan itu sempurna kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka tak mau ceritakan, mereka dah tutup story itu lagi dah tak mau lagi dah. Ka'annahum la ya'lamun, asallallahu mereka tidak mengetahuinya. Padahal tadi mereka dah war-warkan ceritakan, tapi bila Nabi Muhammad SAW datang dengan tanda-tanda, mereka tutup, tak mau cerita lagi. Seolah-olah tak ada lagi dah cerita tu, mereka tak tahu. Oh, tak pernah dengar, macam tak pernah dengar pula cerita tanda-tanda tu, nubuatan-nubuatan itu. Jadi inilah ciri-ciri orang-orang Yahudi pada waktu itu semasa kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dengan banyak tanda, tetapi mereka sengaja menolak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu mereka bukan saja menolak, mereka membangkang, mereka cuba membusuhi dan mereka merancang untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa akan terjadi buat orang-orang yang seperti ini? Di sini saya suka ingin sampaikan satu contoh. Satu waktu Rasulullah SAW mengirimkan surat pertablighan kepada Kisra. Jadi bila surat ini sampai kepada Kisra, dia ambil surat itu lalu dikoyak-koyakkan, dicerai-beraikan surat yang dikirim oleh Rasulullah SAW. Bila berita ini sampai kepada Rasulullah SAW, lalu beliau menyatakan bahawa kerajaan Kisra pun akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi betul, setelah itu kerajaan Kisra itu hancur, bertebarakan. Kesultanan mereka pun runtuh, tamadun mereka pun mula runtuh. Jadi begini, lihat bagaimana di zaman Rasulullah SAW, walaupun hanya sehelai kertas atau surat yang dihancurkan, bagaimana Allah Ta'ala telah murka sehingga kerajaan itu hancur. Apatah lagi kalau kitabullah yang banyak helaian-helaian, banyak perjanjian-perjanjian yang ada di dalam tu. Kalau mereka meletakkannya di belakang, tidak memberikan perhatiannya, apa akan jadi kepada mereka? Jadi Allah Ta'ala akan mengazab orang-orang kafir yang seperti itu, yang meletakkan pelajaran-pelajaran syariah, perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala di belakang mereka, seolah-olah mereka tidak mengetahuinya. Jadi kesudahannya lebih buruk lagi daripada Kisra tadi. Kalau Kisra tadi cuma satu helai kertas saja. Tapi kalau ini dikatakan kitab. Kalau mereka cuba membohongi atau membelakangi Alkitab, dan kesudahannya pasti buruk pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, inilah yang ingin dapat saya sampaikan pada kelas kita pada hari ini. InsyaAllah Ta'ala nanti kalau ada soal jawab boleh tanyakan, dan kalau ada sesiapa ingin tambah pun saya alu-alukan, dan kita akan sambung ayat seterusnya pada minggu hadapan. Ayat ni panjang dan terjemahan tafsirnya pun panjang. Mungkin saya akan terpaksa bagi 2 hari lah untuk habiskan ayat ini. Ni panjang, untuk 2 hari lah untuk habiskan ayat ni, Rabu dan Khamis pada minggu hadapan insya-Allah Taala. Untuk kelas kita pada hari ini, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah.